Дүрбэн бэрхэ: гэр бүлэ, зан заншал, хүмүүжүүлэй хүсэн. Сагаан сарын амар мэндэ, хүндэтэ манай радио соносогшод. Агаарай долгиндо Буряад ФМ радио. Та бүхэндэ Бүлгын толын 17-ной, 60-ай хүхэгшэн модон могой жэлэй сар шэнын мэндэ хүргэе. Сахилзама ногооной оёороор сахиргалан һунан мүлхидэг, уян нугархай бэетэй ута эреэн могой жэлээр. Сагаалганай шэнын 6-да ФМ радиогоор долоодохи жэлээ үнгэржэ байһан «Дүрбэн бэрхэ» гэһэн наадаа эхилхэмнай. Студи соо абяа найруулагша Амара Жалсанов, наада ябуулагша Туяна Дондокова, Елена Аюшеева хоёр. За, гэжэ «Дүрбэн бэрхэ» наадан 2025 оной 3 һарын 3-һаа 20 болосоор 90.8 агаарай долгиндо үнгэрхэ. Аймаг, нютаг бүхэнэй гурба-гурбан ухаамайша эрэшүүл оролсожо, эрхим сэсэн бодолоороо хубаалдаха. «Дүрбэн бэрхэ» нааданаймнай удха гэхэдэ, хүнэй ухаан бодол гүйлгэхэ, һонорые элирүүлхэ. За, мүнөөдэрэймнай энэ нааданай эбээн тэдхэгшэд гэхэдэ, спонсорнор гэхэдэ, Ахын аймагай һунгамалнуудай соведэй дарга Аюшеев Владимир Григорьевич, Арадай Хуралай депутат Бордонаев Александр Владимирович, аймагай һунгамал Бордонаев Баясхалан. Зэдээс хэн спонсорноб гэхэдэ, Арадай Хуралай депутат Пашинский Сергей Георгиевич, Зэдын аймагай сунгамалнуудай дарга Дымчиков Борис Валерьевич, Зэдын аймагай нютаг зоной эблэлэй дарга, землячествын дарга Цыбикжапов Баир Дашинимаевич, аймагай сунгамал Заварзин Павел Александрович болоно. За, түрүүшын наада Ивалгын аймагай ба Үбэр Байгалай хизаарай эрэшүүл уржадар эхилһэн байна. Мүнөөдэр хоёрдохи нааданда Ахын ба Зэдын эрэшүүл уулзахань. Росси дотор 2025 он Эсэгэ ороной хамгаалагшадай жэлдэ зорюулагдана ха юм даа. Энэ хадаа үндэһэтэнэй нэгэдэлэй, эхэ орондоо дурлалай һүлдэ болохоһоо гадна, гүрэнэйнгөө аюулгүйе, бэеэ дааһан байдал хамгаалһан, мүнөөшье хамгаалжа ябаһан сэрэгшэдтэ баяраа мэдүүлгын тэмдэг болоно. За, таамнай, хүндэтэ манай эрэшүүл, энэ манай радиогой студимнай айлшад, хүн болгонтнай өөрынгөө сагта сэрэгэй алба гараһан, Эсэгэ ороной хамгаалагшадай тоодо орожо ябаһан хүнүүд бшуу даа. Ород Холбоото Уласаа, Буряасаа, нютагаа хамгаалжа, абаржа ябажа ябаһан хүндэтэ манай, хүндэтэ нэрэтэй манай эрэшүүл ха юмта даа. Тиигээл таанартаа зорюулжа иимэ һайхан наадан зохёожо, энэ наадандамнай оролсоһондотнай, ерэһэндэтнай таанартаа баяраа мэдүүлнэбди. За, Сагаалганай наада зугаалнайнгаа эхилхын урда тээ «Дүрбэн бэрхэ» гэжэ урилдаанаймнай шатануудтай танилсая. За, түрүүшымнай шата гэхэдээрээ танилсалга. Хоёрдохи шатамнай блиц урилдаа, гурбадахи шатамнай аман хөөрөө, чихэнэй чимэг, дүрбэдэхи шата смекалистый, сообразительный, табадахи шата үе үеын сэрэгшэдэй урилдаа, зургаадахи шата эрхим эрэ албатан, найрташ бэрхэ. За, гэжэ шатануудаа танилсуулһан хойноо тантаяа танилсалгаяа эхилхэмнай бэшэ юм гү, Лена? Эхилэе, аха. Угаа мэдэхэгүй хүниие уһан дээрэһээ гал эдихэ, түрэлөө мэдэхэгүй хүниие тэмээн дээрэһээ нохой зууха гэдэг дээрэһээ 2-3 минутын турша соо айлшан бүхэнтэй танилсахамнай. За, тиигээд лэ хэдымнай эхилхэб, Лена? Ханшамнай эхилхэб. За, манай Зэдынхин эхилэгты. Тиигээл ээлжээгээр иигээл хоёрдохи шатамнай Ахынхимнай эхилнэ аабза. Зэдымнай аймагһаа аха захатан ерээд һууна, хүндэлжэл танһаа захалая даа. Сайн байна, хүндэтэ радио шагнагшад. Би Зэдын Сагаатай нютагай хүн гээшэб, Чойбсонов Санжисаран Цырендоржиевич, абамни Чойбсонов Цырендоржи Самбуевич, тиигээд лэ эжымни Чойбсонова Дулмасүрэн Лубсандашиевна. Тиигээд үбгэымни Чойбсонов Дабаа-Самбуу Данзанович, Агуу ехэ тэрэ дайнай участник байһан байна. Тиигээд лэ тэрэ дайнда ехэ хабаадалсаһан, тиигээд лэ тэрэ дайнда хосорһон, без вести пропавший гэжэ, где-то под Сталинградом Наһаа үгэһэн байна лэ даа, тиимэ. Тиигээд би гэхэдэ өөрөө армида, юундэ, морфлоте служил, Тихоокеанском флоте, тиигээд лэ учебку проходил этот, на Русском острове хахад жэл, тиигээд лэ хоёр хахад жэлынь албамни Камчаткада үнгэрһэн байна. За, баярлаа, баярлаа, Санжай Цырендоржиевич. За, саашаа мүнөө Валерий Цыденович, үгэ үгтэн. Сайн байна, хүндэтэ нүхэдүүд. Мүнөөдэр эндэ уулзалга болжо байна. Би тоже Сагаатай нютагай, Зэдын аймагай Ухинов Валерий Цыденович. Армида ошоходоо ноябрь 70 оной, 73 он болотор ябааб. Тамнай уһан доро ябаһан хүн. Моряк ябааб, тиигээд Владивосток учебный отряд дүүргээд, тиигээд корабль дээрэ гараһан байнаб. Тиигээд бүхы ябадал һалхи бол, тиигээд Владивостокһоо специальный экипаж бүридөөд, готовилоод, Ленинград ошожо, Ленинградск тэрэ заводто шэнэ корабль абажа, тэрэнээ бүхы юумэ хуу дүүргэжэ, испытание гаргажа, флотто тушаажа ябаһан байна. Тиигээд Сартуул угтайб. Зай, баярлаа. Аха, зай, баярлаа. Мүнөө саашаа. Сайн байна, нютагаархид. Элэ гараһан могой жэлээр та бүгэдые бултыетнай амаршалаад, хүнгэн сайхан, элүүр энхэ байхыетнай хүсэнэм. Би Занаев Карамажаб Цырендоржиевич, Сагаатай нютагайм, Зэдын аймагай, Сартуул угтайб, Цуцуурын бүлын хүбүүн гээшэб. Тиигээд лэ абамни Занаев Цырендоржи Бальчинович 18 оной 90 наһа хүрэжэ, наһа барааһан. Үндэр наһа. Северный флот матросоор ябаһан войнанай үедэ. Эжымни Занаева Намжамма Дашиевна, мать Карина, 11 үхибүүдтэй байгаабди, би дүрбэдэхи хүбүүниинь байгааб бүлэдөө. Тиигээд лэ эжымни залуудаа, 66-тайдаа наһа бараһан. Тиигээд лэ бидэн иимэл зонууд гээшэбди. Зай, баярлаа, баярлаа. Зай, танайгаа Цэвэг Цырендоржиевич хэлэжэ болоно гү? Болоно, болоно. Болоно. Танайгаа сураһан араа. Аха, аха. Һураһан араа гэл дээрэ даа, тиибэл. Манай үшөө студи соомнай бидэ мүнөөдэр Ленатай хоюулан бэшэ, манай хажууда үшөө Геннадий Аюшеев байжа байна. Геннадий, сайн байна. Сайн байна. Бидэ хоёрто туһа болохо л даа, өөр хүн болосохо юм. Тиимэ, тиимэ. Хүтэлхэлөөрөө. Тиимэ, тиимэ, һайн. Зай, гэжэ Зэдынгээ аймагай түлөөлэгшэдтэй танилсабабди, мүнөө агалиг үндэр Аха нютагайнгаа сэрэгшэдтэй танилсая. Зай, амар мэндэ, радио шагнагшад, энэ гараһан шэнэ жэлээр амаршалаа таниие. Би хадаа һоёд угсаатанай онхот яһатай Бадмын хүбүүн Серёжа гээшэб, Сорог нютагай. Би хадаа студент юугээ дүүргэжэ гараад лэ, 14, 15 ондо Сосновый борто разведка гэжэ юундэ служилһан байнаб. Тиигээд служилаад, 18 ондо шэнэ юу бэшэжэ, контракт бэшэжэ, сэрэгэй албанда, пятую танковую бригадада баһа сэрэгэй албанда ошоһон байнаб. Юундэ, СВО-до ябаад ерээб. СВО-до эхинһээнь ябааш. Эхинһээнь 22 оной захалхада ябааб. Тиигээд мүнөө иимэ байна. Зай, баярлаа. Зай, баярлаа. Саашаа. Болот Санжаевич. Но би амар мэндэ, танилсаасад, таная энэ ехэ Сагаан һарын Сагаалганаар таньжааб, баринам бүгэдыетнай амаршалнаб. Но би Булад Санжаевич Гомбоев болоноб. Бүгсөөн нютагай, Хохор мүртын яһатай болоноб. Би армида ошоходоо 88 оной ноябриин 22-то призываться болооб. Но Чита, Песчанка гэжэ газарта учебка гарааб. Тиигээд һүүлдэнь хабар 1 июньда Монголдо ошооб. Аха. Улаан-Баатарһаа 130 модо саашаа Багануур гэжэ газарта служилээ. Но старший механик-водитель я. Намайе болгоо, сразу юундэ ошоходом, войскада ошоходом. Тиихэ сагта тэрэ ерээд, тэрэ 89 он гороо, наашаа институт һуража байһан хүбүүдээ хуу гэртэнь табяад, тиихэдэнь намайе хүдөө үгы болоходо, хуу ябашахадань намайе сразу старшаар табижа. Тиигээд жэл үрөөл тэндэ Монголдо Багануурта служилээ. Но 90 оной декабриин, 5-дахи декабрьта увольняться болооб. Демобилизоваться болооб. Зэ, зэ. Тиигээд мүнөө энэ юундэ, Улаан-Үдэдэ поселенидэ һуунаб. Аха, зэ. Иимэ эгээл нютагай эрхим сэрэгшэд мүнөөдэр суглараад лэ, ингээл энэ һайхан шэнэ жэлэй үедэ манда буужа ерээд байна лэ даа, тиимэ. Энэ эршүүлэмнай хартына Совет армида, Россиин армида, 3 жэл, 2 жэл Монголдо, стройбат, муусан доро, юу, береговой. Служба. Береговой служба, бүри энжэ дээрэ гэжэ. Харин, эрье дээрэ гараһан алба хүнүүд сууна бшуу даа. Зэ, хүндэтэ манай айлшад, хүндэтэ манай радио соносогшод, сэсэг дэлгэрбэл, дэлхэйн шэмэг гэлсэдэг. Сэсэнтэн сугларбал, найрай шэмэг гэдэгээр, эндэ ерэһэн сэрэгшэ хүбүүдтээ, эсэгэнэртээ, аханартаа, үбгэнэртээ, эхэ оронойнгоо бүрин бүтэн хүгжэлтэдэ өөрынгөө хуби оруулжа ябаһан Буряадайнгаа эрхим хүбүүдтэй танилсабабди, баярлаабди. Тиигээл Зэдын аймагһаа үшөө дахин таанартаа сануулхамнай, Ухинов Валерий Цыденович, Занаев Цэвэг Цырендоржиевич, Чойбсонов Санжай Цырендоржиевич. Мүн тиихэдээ Ахын аймагһаа Гомбоев Булад Санжаевич, Дондоков Сергей. Серёжамнай залуу хүн Сергей, Сергей Бадмаевич. Ерээд байна даа. Зэ, тиигээл энэ танилсалгамнай, энэ шатамнай дүүрэбэ. Зэ, хоёрдохи шатадаа ороё даа. Эндэмнай блиц асуудалнар гэжэ таанартаа мүнөө асуудал табихабди. Бү айгты. Асуудалнуудамнай бүри хүнгэхэн байха бшуу даа. Заахан лэ халтал ухаанаа гүйлгэжэ, урдынгаа юумэ санашахат. Зэ, тиихэдээрээ блиц асуудалнуудаа хайшан гээд наадахамнайб? Бишни өөрынгөө нютагаархидта. Зэ, тиигэ. Шиниингээ баһа Зэдынхиеэр зугаалха дээрэнь баһа ойлгонгүйгөөр байжа байхал даа, тиимэ гү? Зүб гү? Тиигээл ши өөрынгөө хүбүүдтэл асуудалаа табия. Зэ. Булад ахай, Серёжа хоёр, танда юу гэнэб? Иимэ асуудалнууд байна. Сэрэгшэдэй унтажа байхадаа албанда юун болодог бэлэй? Тревога. Үгыбди. Сэрэгэй унтажа байхадаа албан яана гээд хэлэгшэ бэлэй? Солдат спит, служба идёт. Зато подъём. Зэ, зэ, зэ. На. Ойлгоо даа, хэ? Ямаршуу асуудалнууд байнаб. Сэрэгэй албанда дүрим эбдэһэн хүнүүдтэ үгтэхэ хэһээлтын нэгэ түхэл. Дүрим эбдэхэ дээрээ тиигээд. Ну, порядок. Наказание, наказание. Аха, ямар наказание байха бэ? Наряд. По столу. Наряд, юу гэдэг юм? Вне очереди. Дневальный. Зэ, наряд вне очереди. Зэ, саашаа, зүб. Голой зангилаа ба далайн зангилаа хоёрой илгааниинь юун бэ? Зангилааниинь якорь. Уһанай якорь, тиигээд далай соо байдаг, далай соо хаядаг якорь юугээрээ ондоо байгаашье юм? Юун гэжэ һананат? Морпех. Юугээрээ ондоо юм, якорь? Эхэ. Якорьнуудынь ондоо, илгаатай байха. Эндэ байһан. Уһан соо мүн тэрэ гол соо хаяха якорь ондоо байха, далай соо хаяха якорьынь ондоо байха гэнэ. Юун гэжэ һананат? Манай Зэдынхин лаб мэдэжэ байһан байха. По размерам, если подумать. Үгы, ещё нэгэ. Тиимэ, размераараа ондоо байдаг, үшөө ямар юм байдаг. Илгаатай байдаг. Юуниинь шобхо байха гү? Мэдэхэгүй тэрэнэй. Үзүүрынь. Үгы, тэрэ. Үзүүрынь. Далайдамнай дэгэнэш даа. Урда байгаа. Хүндэл байхал даа. Юунэй, гурба бэшэ. Во, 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 зүб, зүб, зүб. Тиимэ. Корабль. Микрофон руугаа хэлэгты. Трезубец. Трезубец, речнойшье хоёр. Во. Зэ, зүб, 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 гаргашабат. Зэ, саашаа ябая. Старший сержант, прапорщик хоёрой хоорондо ямар звани байна? Старшина. Зэ, бэрхэ. Саашаа ябабди. Полковник, генерал арми хоёроймнай хоорондо? Полковник. Хэды юм байхаб? Юм бэ, звани. Но хэды полковникһоо генерал арми хүрсэр хэды звани дундань байнаб? Полковник, генерал. Тооло, тоологты. Генерал. Хоёр. Энэ ахайнчидамнай отвечалжа байгаа лэ. Та хоёр шадахагүй байнал та. Генерал. Зэ. Полковник, генерал-лейтенант. Генерал-майор. Так, зэ, полковник, захалая, полковник, тиигээд? Генерал-лейтенант? Но. Үгы. Генерал. Та хэлэжэ алаад нөөхин. Генерал-майор. Зэ, саашань? Потом. Генерал. Лейтенант. Тиигээд? Генерал. Зэ. Генерал-полковник. Зэ, тиигээд генерал арми болоно. Тиигээд генерал арми болоно. Зэ, саашаа ошохо дээрэмнай иимэ асуудал байна. Улаан армиин сэрэгшэдтэ мүрэй тэмдэг, погоны гэнэбди. Хэзээ нэбтэрүүлэгдээб? Хэзээ погонтой болоһон юм улаан армимнай сэрэгшэд? 43 он. Аха, зэ. Ямар хүсүү юм, Серёжамнай, залуу хүбүүн. Зэ, 1945 оной июниин 24-дэ Москва хотодо түрүүшын Илалтын жагсаал болоо ха юм даа. 45 ондо Улаан талмай дээрэ жагсаалнай болоо, июниин 24-дэ. Тэндэ энэ жагсаалда Буряад ороноймнай сэрэгшэд баһал оролсоһон байха. Тиигээд Буряад ороноймнай хэды сэрэгшэд тэрэ жагсаалда ябалсаһан байнаб? Булта ахай, Серёжа хоёр. Хэды гэхэ байнат? Буряад ороной. Хэды Буряад ороноймнай сэрэгшэд энэ түрүүшын 45 ондо жагсаалда ябаһан хүнүүд бииб? 44. 18 гү? Доошоо. Доошоо. Арбан хэды болоно, аха? 18. Юундэ хүдөө тэнтэхэдшни үсөөхэн, хүн гээшэл олон байгаа юм ааб даа, тиимэ, сэрэгшэд, тиигээд хүн амиды мэндэ, тиигээл 18 хүн лэ манай Буряад улсаһаа ошоһон байна. Энэ Илалтада ябаһан байна, Илалтын жагсаалда. Зэ, тиихэдээрээ ямар зэбсэг ородой армида мундир, хара һалхин, эрьюулгэ гэжэ нэрэтэйб? Энэ манай иимэ юунүүд, орудие. Манай армиин. Юу? Артиллерия. Мундир. Юун ородоор мундирмнай юу? Гром. Град. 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 Аха, хара һалхин. Хара һалхин. Ракет. Үгы, үгы, пальта юу лэ. Хара һалхин юу? Аха, эрьюулгэ. Чёрный ветер, что ли? Не, не. Аха. Ураган. Хара салхимнай. Ураган. Ураган, аха. Эрьюулгэмнай? Иимэ юм. Смерч. Смерч. Вот, манай ямар зэбсэг бэ энэмнай, ородой армида бии? Град, ураган, смерч. Эдэмнай юун гэжэ зэбсэгб? Юун гэжэ нэрэтэй, юудэб эдэмнай? Юун, артиллери. Артиллери юм гү, харин энэмнай юу юм энэмнай? Ракет. Бултыень хэлэе. Зэ, дүрбэн юм байна, дүрбэн юм хэлэхэбди. Десантные корабли, реактивные системы залпового огня, зенитно-ракетные комплексы противовоздушной обороны, Искандер. Эскадренные миноносцы гэнэ. Тэдээн соо алиниинь бэ? Эдэмнай тэрэнэй мундир, хара һалхин, эрьюулгэ. Зенитно-ракетный. Үгы, бэшэ. Зенитно-ракетный бэшэ. Юун бэ, Искандер нэ? Үгы, бэшэ. Ай, мүнөөхэн хэлэжэ байгаа лэ даа. Санажа санаагүй. Реактивные. Реактивные, ракетные войска, а? Зэ, реактивные. Харин тиимэ юм гү, үгы юм гү, бидэ хоёртнай юм мэдэхэгүй һалаараа, тэгээл реактивные системы залпового огня гээшэмнай юу юм? Ну, в общем, энэ, в общем, энэл даа гэжэ. Но если первые были эти «Катюши» были такие, а? Да, реактивная установка была. Зэ, тиигээд нэгэл. Энэ блиц асуудалнууд соомнай нэгэ баһа хүгжэмтэ нэгэ юу, зугаа, юун, асуудал байна. Мүнөө нэгэ дуу табяад үгэхэбди. Энэ Болот Санжаевич, Серёжа хоёрнай таахатнай. Мүнөө энэ дуун табигдаха. Юун гэжэ дуун гэжэ таахат, шагная. «Три танкиста». Тэрэ буряад тэрэ. Да, мартаа. «Эхын захяа». «Эхын зүрхэн». Зүб, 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 зэ, «Эхын зүрхэн». Танюуштай гоё дуун, тиимэ гү? Дуулажа байгаа бэзэт? Үгы, гоё дуун, аха. Дуулаһан байна гү, Серёжа, дуулаа бэзэт? Дуулаа, дуулаа. Болот ахай өөрөө дуулажа байгаа бэзэт даа. Эндэ, тэндэ. Аха, зэ, зэ, зэ. Зэ, иигээл хамтын хүшөөр бэе бэедээ тусалжа. Энэ юугээ гарбалжа. Зэ, саашаа мүнөө. Мүнөө бэе бэедээ тусалжа ябаха надо хуу. Тиимэ, тиимэ. Конечно, конечно, конечно. Сплочённость болоод. Зэ, мүнөө саашадаа юу, Зэдын эрэшүүлдэ би баһа асуудал табихам. Зэ, Чапаевай нүхэр хүүхэн. Анна. Анна. Оо, гоё, ондоогоор хэлэдэг лэ, юу гэжэ хэлэдэг бэ? Аннушка. Анна пулемётчица. Анна пулемётчица. Үгы, үгы, заахан ондоогоор хэлэдэг. Үшөө ондоогоор. Анна. Анна. Анка. Анка. Анка гэдэг. Пулемётчица гэдэг харин, ха. Зэ, саашаа эгээн хүнгэн, жэбэрдэгүй түмэрөөр хийгдэһэн нэгэ сэрэгшэ. Олово. Ага. Какой? Оловянный солдатик. Стойкий оловянный солдатик, ага. Зэ, хүсөөнүүдтэй манай эрэшүүл. Зэ, саашаа урдандаа дуэльдэ хоёр эрэшүүл гараха дээрээ, нэгэнь би чамайе дуэльдэ дуудажа байнаб гэхэ дээрээ иигээд юу хайшадаг байгааб? Перчатка. Перчатка. Зүб, перчатка. Зэ, саашаа ябая. Рядовой, младший сержант хоёрой дунда юу бииб? Ефрейтор. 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 Үгы, юу таанар. Үгы, үгы. Хамта хүдэлэе гэжэ намлаа, тиимэ. Аха, ехэ болошоо. Но, заахан ядалдаха дээрэнь туһалаад байгаа. Удаан болошоо. Но, мэдээ, үшөө ядараагүй байна. Үшөө ядараагүй байна. Зэ, саашаа капитан, майор хоёрой дунда юу бииб? Капитан, майор хоёрой хоорондо старший лейтенант. Үгы. Үгы, үгы. Капитан. Никого нету. Старший лейтенант урда тээ. Хэн хэлээб никого нету гэжэ? Оо, ямар хоёр хүзүү. Вопрос би саагаа гаргаагүй. Зүб, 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 зэ. Саашаа ябая даа. СССР-тэ 1961 ондо апрельдэ ямар хүндэтэй нэгэ звани бии болооб? Апрельдэ 61 ондо. Космонавт. Аха. Зүб, зүб, зүб. Хэн хэлэжэ байнаб? Герой Советского Союза. Да. Үгы, үгы, заахан. Юу? Мүнөө Зэдэнчэдтэй. Мүнөө хэн ахай? Герой-космонавт, что ли? Но. Гагарин герой. Тиимэ. Ямар тиигээд зэргэниинь зүбөөр хайшан гээд хэлэгдэхэб? Космический юу болохо юм? Космический войск, что ли? Юу болохо? Үгы, үгы, звани нэгэ бии. А, звани. Нэрэ зэргэ бии болоо. Зэргэ. Герой Советского Союза. Үгы, лётчик, космонавт СССР. Гэжэ тиимэ нэрэ бии болоо юм байна. Тиихэдээрээ тэрэмнай апрелиин 14-дэ 61 ондо лётчик-космонавт СССР гэжэ тиимэ зэргэ бии болоһон байна. Ну, это, ага, тэрэшни, ага, космонавт полетели, ага, тэрэшни. Харин тиигээд, ага. Зэ, саашаа ябая даа. Агуу ехэ дайнай үедэ Буряад ороноймнай хэды сэрэгшэд Советскэ Союзай Герой гэжэ нэрэтэй болооб? Хэды хүн? Ну, примерно шье бол хэлэгты. Хэды? 50-ай. 50-һаа доошо. 50-һаа доошо болбол. А, зэ, Серёжа мэдэхэ байна гү? Серёжа хэлыш. 44. 44. Зүб. Серёжа сайн. Аха. Так, зэ, саашаа ябая даа. Ямар зэбсэгэ буряад армида гвоздика, акация, гиацинт, пион гэжэ сэсэгүүдэй нэрэтэйб? Тугаар шэнги баһа. Баһа дүрбүүлэн хэлэжэ тэрэ юуд байна. Зэ, ямар байнаб гэхэдэ, артиллерийские системы, ракетные крейсеры, воздушные танкеры, реактивные системы залпового огня. Эдээн соонь алиниинь энэ гвоздика, акация, гиацинт, пион гэжэ нэрэтэйб, юун бэ? Артиллерия, ракетный крейсер, воздушный танкер, Реактивные системы залпового огня. ГАЦ-ин гээшэ юун, ГАЦ-ин гээшэнь дальнобойный, по-моему. Аха. Пушка. Тиигээбэл энэмнай артиллерия болоно. Выходит, да. Зүб, зүб, артиллерийские системы болоно, аха. Зэ, тиигээд дүүрэхэлээрнь энэ нэгэ дуу табихамнай, энэ дуу шагнаад, ямар дуу гэжэ таахат. Мэдэхэгүй байна гүт? Танарнайшье мэдэхэгүй байна гүт? Мэдэнэ гээл даа. Поёт Дамба Замтанов, я понял. Үгы, үгы. Үгы гү? Не Занданов. Тон урайнай дуун байгаа. Харин хэн дуулаһанайнь? Урайнай, тии, яахаб. Урдын даа, урдын. Даже хүгжэм юумэниинь тиимэ байна ха юм даа. Записиинь. Хүндэ гү? А, хүндэ байна даа. Зэ, энэмнай «Сэрэгшын марш» гэжэ нэрэтэй дуун. Зэ. А поёт-то? Нэгэ намтархан буряад. Харин бэшэгдээгүй байна эндэмнай, баазадамнай. Нэрээшье танарнай хэлэжэ байна гүт даа? Я по голосу узнаю, ага, Занданов. А, тиимэшье байха юм. Эвенкийский дуун дуулдаг лэ даа, тэрэ бэшэ ааб даа. Харин мэдэнэгүйб зэл даа. Что-то голос похож. Зэ, гэжэ блиц асуудалнай гээд дүүрэбэ, яһала шуран хурдан ухаатайгаа харуулбат, мэдэсэеэ яһала шалгабабди, нээлдэбэшьебди, бэе бэедээ туһалбашьебди, ехэл бэрхэбди лэ даа, тиимэ гү? Тиимэ, тиимэ. Тугаар энэ Буладамнай Пишахад учебка гараа һэм гэнэ. Би точно 71 ондо в начале мая болотор, ну, хагас жэл учебка гараа һэм даа. Аха. Бүри. Жолоошоной юундэ, учебкада байгаад. Аха. Шофёр. Тэгээд армида полтора года жолоошоноор хүдэлөөб. А, баһа жолоошоноор Песчанкада. Ой, бишни Безречный. Зэ, служба гээл. Энэ наада дүүрэтэр үшөө олон олон юм бэе бэедэнь тухайгаа мэдэхэ болохо ха юм даа. Тиимэ, тиимэ, урдамнай үшөө тиимэ тэмсээндэмнай байна. Нэгэ заахан хүгжэмэй забһархадаа, тиигээд саашаа наадахабди. Зэ, хүндэтэ манай радио соносогшод, агаарай долгиндо Буряад ФМ радио. Буряад ФМ радио 90.8 долгин дээрэ табижа, мүнөөдэр боложо байһан наада юумэмнай шагнагты гэжэ тандаа урижа байнабди. Мүн тэрээнэй хажуугаар баһа Буряад ФМ-эй Telegram канал соо орожо, фото зурагуудые, видеонуудые хараха аргатайт гэжэ тандаа һануулнабди даа. «Дүрбэн бэрхэ» гэһэн наадамнай саашаа үргэлжэлжэ байна. Мүнөөдэр Зэдын аймагай, мүн тиихэдээрээ Ахын аймагай сэрэгшэд хүбүүд ерээд, мүнөөдэр энэ Сагаалха һайндэртөө золгожо, танилсажа, зугаалдажа, наадажа, нээлдэжэ һуунабди. Зэ, энэ юудэмнай, шатануудамнай саашаа ябана. Мүнөө бидэ гурбадахи шатадаа ороё. Гурбадахи шатамнай «Аман хөөрөөн, шэхэнэй шэмэг» гэжэ шатадаа орохоёо байнабди. Энэ шатадаа бидэ сэрэгэй алба гараһан сэрэгшэдэй эгээл һанаха һонин ушар зугаанууд тухай шата. Эрэ хүнүүд сугларха дээрээ, тиигээд юун гэлдэг бэлэй, алба гараһан эрэшүүл сугларха дээрээ албада гараһан тухайгаа хөөрэхэ, эхэнэрнүүд уулзаха дээрээ юун тухай хөөрэлдэдэг бэлэй? Харин. Үхибүүлһээнээ нарайлһанаа зугаалдадаг ха юм бэ гэе. Зэ, тиигээд нэгэл мүнөө бидэ тандаа шагная, олонтой янза бүриин газар сэрэгэй алба хаажа байһан байнат даа, тиихэдээрээ зугаалха юумэнтнай олонхон лэ байһан байха даа. Тиигээд тандаа хүлеэжэ байнабди. Энэ шатаа манай Зэдынхин эхилхэнь. Зэ, тиимэ. Аха. Зэ, тиигээд. Зэ, Санжажа Сүрэн, Сүрэндаржаевич. Аха, бидэнэй хөөрэлдэжэ, тиигээд. Бидэн 1970 ондо призываться болоһон байнабди. Бидэн иигээд Валера, Цэбэг, бидэ гурба иигээд нэгэ үетэнбди, нэгэ жэлэйбди, тиигээд лэ, аха. Я помню, тэрэшни у нас призывали осенью, тиигээд лэ намар, тиигээд лэ я призывался Советского района. Улаан-Үдэ тиигээд лэ, аха. Валер, Цэбэг, хэн, Лыгденов Данжасаран гээд, тэдэншни районһоо ерэһэн байна. Зэ. Тиигээд лэ ерээд лэ тэндэншни, я с Октябрьского района, тиигээд лэ тэрэ сборном пунктда, я помню, ночью, это в ноябре, 12 ноября, нас строем туда, в этот, погнали, тиигээд лэ тэрэ сборном пунктда ошохолоорнь Валера, Цэбэг, Данжасаран гурбамни байжа байгаа. Тиигээд лэ тэндэһээ тиигээд лэ бидэнэшни тэрэ, к нам-то там оттуда покупатели приехали с этого, с военно-морского флота, моряки. Тиигээд лэ Валера, намайе, Данжасаран гурбые морфлот взяли. Цэбэгымнай абажа үгөөгүй. Аха. Тиихэлээрнь бидэншни, ё-моё, аха, нүхэрымнай юундэ абаагүй, тиигээд лэ, аха. Втроём бултадаа тэрэ военкомдо ошожо, аха. Аха. Ну, юундэ нүхэрымнай абаагүйб, тиигэжэл начали выступать, да, аха, тиихэлээрнь: «Ой, ребята, извините, пожалуйста, — гэжэ, — аха. Но мы, конечно, приветствуем, что вы, ребята, так дружно, вот так, так. Но раз комиссия так приняла, мы не можем, — гээд, — тиигээд. Ну, тиигээл нас всех посадили троих и тиигээл до Владивостока на эшелоне, тиигээд лэ. Ну, бидэншни ямар нютагай хүнүүд нь эдихэ уухашье юм гү даа, тиигээл, а бинь тэндэ и городой хүбүүдтэй. Тэдэншни, бидэншни рюкзагай оёор эдихэ юмэмнай гээд лэ, аха. А тэдэнэшни бүри-бүри халитар рюкзак дүүрэн эдихэ юмтай лэ, аха. Оо, би налгай суунаб, тиигээл үшөө эдэ хоёр нүхэдүүдые, Валера, Данжасаран хоёрые үшөө подкармливал даа, тиимэ, тиигэжэ мы до Владивостока дошли, тиигээд лэ. Тэндэ сборный пункт гараал, тэндэшни. Ну, нэгэмнай далай дээрэ ябашоо, Данжасарамнай, тиигээл Валерамнай далай доогуур ябашоо даа, тиигээл подводник, тиигээл намайшни, тиигээл потом этот, ну, тоже учебтэ, я тоже мог это, конечно, на корабли что-нибудь попасть, но я на береговую часть попал, тиигээд лэ, аха. Тиигээд лэ, ну. Нэгэнь далай дээрэ, нэгэнь далай доро, нэгэнь эрье дээрэ гээд. Эрье дээрэ гээд лэ, тиигээл, аха. Ну, тиигээд лэ, юундэ, потом это хахад жэл тэрэ я на Русском острове тэндэ учебка проходил. Но там-то строго очень, тиигээд лэ тэндэшни. Хуу, но вытерпели, выдержали, тиигээд лэ отправили нас по частям, а меня-то этот отправили юун руу, Петропавловск-Камчатский. Тэндэ ошоод лэ бидэншни тиигээд лэ. Харагты даа. Тэндэ я попал на базу атомных подводных лодок. Мы это, да, я служил в этот котельной тэндэшни, но у нас котлы-то мазутные были, мощные такие, эти, хайшан гээд лэ. Тиигээл, но тэндэшни служил ехать, конечно, там интересно, конечно, было, со всего Союза хуу тэндэшни хүбүүд байгаал даа. И ородуудшье, украинцуудшье, тиигээл юунүүдшье байха даа, казахуудшье байха, тиигээл узбекүүдшье, тиигээл узбек хүбүүд, казах хүбүүд ерээд лэ намдаа казахаараа зугаалха, ды-ды-ды гээл. Үгы, би урдаһаа харашуул байхаб, тиихэлээрнь тэдэн хара: «Ты чё, не казах, что ли?» — гээд, аха, тиихэлээр. «Не, я не казах, я, говорит, это...» Харагты даа, Санжай Санжаевич. Тиигээд энэ зугаагаа саашаа үргэлжэлүүлхэ дээрээ хэн тухайгаа, Валерий Цыденович тухайгаа зугаалая даа. Энэ хүмнай гээшэ аяар эгээн холо ябаа, та гурбаһаа эгээн холо ябаад ерэһэн, эгээл шанга хүнтнай энэ хүнтнай байгаа ха даа. Валерий, аха. Валерий Цыденович, тиигээд, пожалуйста, вам слово. Даа, би энэ дүрбэдэхинь уруу дуруу юм лэ гэртээ харяал би даа, тиигээд. Морфлот орожо шадаагүй даа. Түрүүшээр хэлэхэдээ хэлээһэм бэ, Владивостокһоо поезд цел эшелоноор экипаж, шэнэ корабль абаха хүнүүдые формировалаад, Ленинград ошожо, тэндэ корабль абаад, заводской ажалшадта залгажа яагаад, энэ тэрэ юм хэдэ, бүхы испытани корабль гаргаһан, түргэн ябаха, удаан ябаха, хэды скорость гараха байна, энэшни хуу приборнуудаар фиксаци болохо юм даа, тэндэнь нормативынь бэшэгтэй лэ энэ. Юундэ, тэндэһээ, юунэй, Балтийск флотой командашье бидэнээ провожалаһан, дальний поход Владивостокоо гарахын түлөө командир ерэжэ. Тиигээл мүнөө минии юундэ байһан юм гэхэдэл, далайда гараал ябажа байхадамнай командирмнай хэлээ: «Нулевой меридиан гараабди, экватор гараабди». Бүхы сэрэгшэдтэ хуу свидетельство о прохождении экватора үгэлөө. Тиигээл кокомнай, кок повармнай харан гэһэнэй целый чан байна. Юу юм, хуу кружкануудые абаад ерэгты, а тэрэ армида ябаһан хүнүүд мэдэхэл даа, армейскэ хайшаа кружка байдаг һэм гэжэ, алюминиевый. Томо кружка. Тэрээгээр хагдаарнь юумэ хэгээл үгэлөө. Юу юм гэхэдэмнай, спирт, коньяк, улаан архи, кофе. Оо, бүри юун гээшэнь олон юумэ холижо. Аха. Целый бүри коктейль хэгээл. Аха. Хүн болгондо хуу барюулаа. Тэндэшни залуу хүбүүдтэ тэрэ юу байха юм. Тэндэшни юушье хэлэнэгүйгээр ушар халаал байгаад, нэгэмнай һайн тэрэ эдеэлхэ барихадаа, энэ корабль дээрэшни общий каюта нэгэ юунүүдэл, старший офицернүүдэл хуу тэрэ юундэ байха юм. Аха. Амяар эдеэлдэг комната гэхэ юм гү даа. А матросангуудшни, сержантангуудшни юундэ байхаш. Каждый устная комната, тэндэшни корабль дээрэшни семь отсеков. Аха. Бидэн электромеханическая частимнай зургаадахи байгаа. Ерээд нэгэмнай хагат тэрэ армейскэ чайнигаар тэрэ үнэхи ёрш. Коктейль. Коктейль гаргаал байжа. Аха. Тэрэнээ аягалаад зүг шэг гэжэ байһан нь командир ерэжэ болиожо абаад үгы болошоод. Бидэн тиигээд хүртээгүйтэй, тиигээл буруу дуруу юумэнүүд үлэжэ байһан даа. Тиигээд впервые тиимэ шанга юумэ уужа үзэһэн. Тэндэшни иигэжэ экватор гараабди гэжэ иигэжэ тэмдэглээ. Экватор, тиигээд тэрэшни юунүүд, энэ нарин морягуудымнай нэгэмнай Нептун, нэгэнь юу бэлэй тэрэ? Эхэнэр хоёр хубсалсан. Русалка. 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 Аха. Ехэ целый үдэрэй найр болоһон даа. Аяа, бүри, бүри. Үгы, солёный уһа уулгаа гү? Нэтэ энэ юун дээрэ, первыйгээ далайда гарахада хуу даа. Разницы нет. Офицер һэн гүш, рядовой һэн гүш, сержант һэн гүш. Хуу. Далайнгаа уһа. Дабасатай далайнгаа. Ястай гү? Первое погружение хэды метр туулна. Тэндэ корабльшни зогсоод, ну, зогсоно лэ даа, заахан ход дээрэ ябана. Аха. Литровая кружка морской уһа уулгахал даа. Аяа. Уһан нэгэшни урдашни кувалда бариад байха. Аха. Нүгөөшни галетныйгаа бариад байха. Тэрэнийгээ уугаад, кувалда унсаал. Аха. Галетаараа дарахаш. Оо, ямар һонин. Нэтэ, амтахан уһа уугаһан даа. Хүйтэн. Валерий Цыденович, тамнай ямар хаагуур ябаад ерээ бэлэйт, ямар холын гүрэнөөр, тэрэнийгээ хэлыт. Нэтэ, тэндэһээ первый гарахада Экваториальная Гвинея дороод, Экваториальная Гвинея гээшэшни республика такая. Үшөө, үшөө. Ну, манай Улаан-Үдэһөө үшөө заахан республика. Гвинея ябаад, тэндэһээ юу гарлаа, Сомали ороһон, дорон Бербер. Сомалигаа һүүлээр Ирак, город Басра. Оо. Дружеский визит. Тэндэ ороходоо ехээр айгаһан. Тэндэшни тэрэ дүхэхэ тэрэ юумэнэй, доромнай 30, 50 сантал дээгүүр дүрбэн скоростёор ябаад тэрэ, чтобы баришахагүй гэжэ. Аха. Тэрэ Ригэ тэрэ баһа хүртэр ошоод тэндэ байгаһан. Тэрэнийгээ һүүлээр Индийскэ океанда орохолоороо һүүлээр Индия, Бомбей городто орообди. Тэндэ тэрэ юундэ ябахадаа гээл нэгэ группа, дүрбэ-табан сержантский состав, нэгэ офицер гээл юундэ гарахаш. Увольнениндэ. Аха. Увольнениндэ гарахашни даа, ой, инструкци гээшэнь ехэ цель, портянка уншахал даа. Тиигэжэ болохогүй, хүнэй гарай барижа болохогүй. Аха. Ещё юун байха юм? Тиигээл тэрэ далайда ябажа байхадамнай юунүүдые, ну, абаха юм шэнги тэрэ боно гээд байдаг юм, боно. Аха. Мүнгэ тэрэ, ну, международный мүнгэ. Аха. Тэрэ заахан юм, бэлэг юм, гэр юм абажа ерээ һэм даа. Аха, зэ. Зэ, Валерий Цыденович, иигээд зугаамнай харая. Тиигээд би энэ, аха, Владивосток ерэхэлээрэмнай манай база подводных кораблей бүхы томо ноёд командирнай угтаад, специальный столовта оруулаад, томо шарсан гахайн мяха эдюулээ һэм. Оо, зэ. Поросёнок. Поросёнок. Ну, поросёнок гэжэ бүри томо юм даа, бүри тэрэ. Аха. На. Тиимэ, тиигэжэ үзөөд ехэл гайхаа болооб. Зэ, саашань зугаагаа, хэн, Цүнгэ Цэндэржиевич. Минии тиигээл 2 жэл армида ябаһан ехэ һонин үгыл даа. Тиигээ ушар хэлсэб даа. Тиигээд би учебка дүүргээд лэ юундэ, строительный батальондо ерэбэб даа. Гансаараа үлэжэ байгаа юм һэн. Зэ. Тиигээд лэ учебкэм хээд ехэ наатаархашна даа. Зэ, шимнай ноёдые зөөхэшни даа. Зэ, би шни экзаменээ хуу һайн үгэшөө. Аха. Тиигээл гансаараа үлэжэшэлээ. Тиигээд гансаараа ерэжэ байбал, тэрэ Безречный үнгэржэ гарашалаа, поезддэ олдожо. 1 километр үнгэржэ гарашалаа. Ото гарашоод. Да. Тэрэ кондукторшни хэлээ юм ааб даа, удааруулаад даа гэжэ. Тиигээд үсэржэ буугаад лэ, тэрэ часаа хүрэтэр ябагаарай гэжэ хэлэжэ ошооб даа. Аха. Тиигээд лэ, тиигээд тэндэ сургаа хэжэ байхадам лэ үдэшын проверка болоо даа нэгэ. Зэ. Тиигээд лэ тэрэ дембельнүүдшни юу байна, гансаараа ерэхэнь намайе басаа юм ааб даа. Аха. Тиигээд энэ согтуу байна гэнэ старшинад. Аха. Старшина намайе харана, харана. Тиигээд тэрэ дембельнүүд ородхо юу хэнэ юм даа. Наряд вне очереди гэбэ даа намда. Аха. Тиигээд столовто ошожо лэ картошка эдишэбэб, үглөөгүүр болотор числээһэб. Тэрэл нэгэ һонин удха байна. Тиимэ ушар болоһон юм. Тиимэ хуу гараха ёһотой. Нэгэл дахин. Тэрэнээс хойшо намайе хайшаагүй. Через неделю юунүүд ерээ, нүгөө взвод, рота дүүргэжэ ерэһэн. Тэдэнэрые шни һайн намнаа даа, ходол наряд юумэ үгэжэ яаха, барижа яаха. Тиимэл һонин юм болодог һэн даа. Тиигээд числэдэг гү, үгы гү? Картошка тиигээд юун байхал даа, нэгэ бетон мешалка шэнги юумэндэ хэжэ орхихо шни, иимэ том картошка иимэ болоод гаража яаха. Аха. В основном тиигээд вручную гараараа числэнэ шэл даа. Тиимэ нэгэ ушар болоо һэн даа. Зэ, нэгэ наряд абаһан. Зэ, нарядта ябаһанаа хөөрөөб даа. Зэ, гэжэ манай ахын хүбүүд, хөөрыт даа. Булад ахай. Но, би 22-дохидо призываться болоод. Но, энэ өөрлигөөнь ошоходоо, но, 69 оной хүбүүдээр ошооб. Аха. Но, Мүнхэнов Баир Владимирович, хэн, Шарчипанов Андрей, тиигээд хэн, Дыржинов Санька, аха, тиигээд хэн, Урбаев Лобсон, иимэ хүбүүдээр ошооб. Тиигээд ошоод, хэрэн дээрэ ерээд лэ. Үгы, тиихэдээрээ юугээрээ Ахаһаа гаража ерэдэг бэ һэмта? Самолёдоор гү? Самолёдоор ерээд. Аха. Но, тиигээд, но. Харгы үгы байгаа гээб тэрэ сагта, но. Тиигээд юун дээрэ, хэрэн дээрэ ерээд би юу үгөө, яа. Военный билетын карточка үгөө. Тиигээд майор Сандаков байгаа, военком. Аха. Ехэ уурлуулаа, бүһэтэй байгаа, бүһыем татаад лэ, үһээ заһуулаа гээ. Тиигээд лэ гэдэргээ Ахадаа ниидэшэб. Ахадаа ниидээд, һүниин карточка гаргуулаад, яагаад лэ гэдэргээ хэрэндээ. Тиигээд погода үгы һэн байгаа. Аа, зэ, погода үгы байбал хуушхаанши. Хуушхаанши үлэшэхэ. Тиигээд ерээд лэ карточкань алгаад, сразу хойноһоонь, хүбүүдэйнгээ хойноһоонь ошооб. Тиигээд Улаан-Үдэ дээрэ, энэ призывной дээрэ ерээд лэ, юу, комисси гараад лэ, Читэдэ эльгээжэ. Читэдэ, юу, Антипиха дээрэ ошоод, тэндэр нэгэ үдэр ороод, нүгөө үдэрөө гарахадаа форма үмдөөд, банида оруулаа. Тиигээд бэе бэеэ танингаа, өөш, өөш гээд ороо юм. Тиигээд тэндэрээ лэ хоёр үдэр комисси гарааб даа, баһа. Гурбадахияа. Тэндээ гараад лэ хуу сачарбалаад, нэгэ үхэр хонин зангаар хуу сачарбалаад, машинада һуулгаад абаал ябашоо, КамАЗ һуулгаад. Тиигээд лэ Песчанка гэжэ газарта ерэбэт гэбэт даа. Тиигээд тэндэрээ КП-н хажууда хуу благоустроилоод оруулхадам, яа, хоёр землягай дом байба. Ошор Баир Владимирович. Тиигээд Доржо-Нимаевич, хэнэй, Шаракшанов. Шаракшанов, зэ. Но Лёниш, хэншни, Доржо-Нимаевич үлэшөө тэндэр учебкэдэ. Сержант, младший сержант абаад. А Баир Владимировичшни войскада ябашоо. Тэрэ механик байгаа. Тиигээд бидэ ерэхэдээ, тэндэ ерэхэдээ Лобсон Урбаев, хэн, Мүнхэнэй Баир хоёртой ерээд, гурбуулаа бидэ ерээ. Лобсон, хэн, Баир хэн намтаяа байһан лэ. Нэгэ мэдэхэдэ, сержантска рота соо ябашоо, ядажа байгаа. Баһа тэндээ сачарбалаа лэ. Зэ. Би энэ тэрэ механическэл ротодо үлөөб тиигээл. Тиигээл, тиигээд 6 һара тэндэрээ учебка гараад лэ, һүүлдэ Монголдо ошоо. Монголдо ошоод, хэрэнэй, Жемчиг хэн, Дармаев Антон Сергеевичтэй уулзашоо. Но, тиигээд сугтаа хоёр ондоо батальондо байгаад. Но, үдэртөө уулзахаш даа, жэр базараа нүгөө Антон учебный механик болошоо. Вообще тэрэ налайшоо. Би нэншэ старший механик болгоод лэ, тиигээд лэ. Постоянно ночной стрельба, дневной стрельба, ночной вождение, дневной вождение гээд, постоянно. Но, тиигээд лэ жэл үреэлээ лэ, тиигэжэ лэ үнгэргөөб. Но. Тиихэдээрээ 2 жэл алба хаадаг байгаа. Тиигээд лэ ингээл һүүлээрнь жэл болошоно юм даа. Тэрэ үедэ Серёжамнай служилһэн байна, тии? А, манай жэл соо юм болохо юм даа. Би энэ юунэй, институдаа дүүргээд, сразу диплом абаһаар урда үдэр юм уже, всё, армида ябаха гэжэ юун дээрэ. Призывной дээрэ Улаан-Үдэ би ябааб, Улаан-Үдэ. Призывной дээрэ ошохо дээрэ нэгэ үдэр комиссия гараад лэ, нэгэ офицер ерээд лэ, старший лейтенант нэгэ бардамхан. Ерээд лэ, юун хүн суглуулаад лэ, хуу ши ябахаш, би һуранаб, хаана ошохомнайб гэжэ. Һурахада дээрэнь бүри отвечажа үгэнэб. Би хэлэнэб, би Улаан-Үдэдэ эндэрээ үлэхэдэ болохо гү гэхэдэ, тэрэ үгы гээд лэ. Всё, мүнөө поезддэ һуугаад ябахаш, хаана гэхэдэ хэлэжэ үгэнэб. Тиигээд лэ юумэ суглуулаад, яагаал, юунүүдэмнай, нүхэр хүбүүд, энэ аха дүүнүүд провожалха гээд. Ямар провожалха, всё равно уулзаха гээд. Юумэ лэ уже үгөөд лэ, автобуста һуугаад лэ, ЖД вокзал дээрэ гэжэ хуу хэлээ. Аха, зэ. ЖД. Нүхэр хүбүүдэм хуу юун, аха дүүнь ЖД вокзал дээрэ хуу ошоод, тиигээд харахада дээрэмни ябажал, ябажал байна. Ябажал, ябажал, энэ Сосновый Бор тээшэл, ондоо тээшэл ошоо, ЖД вокзал нүгөө тээшэл. Ябажал, ябажал, тиигээд буухада Сосновый Бор дээрэ. Зэ. Мүнөө Монголка гэжэ часть бэлэй даа. Тэндэрэл абаашаал нүхэр. Оо, ерээш. Эндэрээ служилхаш гэжэ лэ тэрэ офицер, старший лейтенант байгаа. А, тэрэ старший лейтенант һайнаар хөөрэлдөөд баряал. Яагаал. Всё, юун, тиимэ ушар байхада. Манай юунүүд, западай хүбүүд байха, чувашнууд олон. Наряд, дежурный по роте гарахаш тэрэ хүбүүдээрээ, тэрэ хүбүүдээшни, полковник, юун, полковник орожо ерэхэдээрнь, яг шам, үгы. А, но. Полковник орожо ерэхэдээрнь, юун гэжэ хэлээ гээд тэрэ. Смирно. Смирно гэжэ хашхардаг гэжэ. Аха. Тиигээл нүхэр хашхарангүй байшоо даа, дневальный. Аха. Тиигээл дежурный по роте гээл, командир, старшина ерээл, үхэдхүүл захал. Аха. Тэрээс полковник орожо ерэнэ. Аха. Смирно, юугээ, ротодо хашхарна бай, смирно. Аха. Всё, тиигээл гурбуулаа, гурбан үдэр. А, как раз гоё полигон гараха байһан. Аха. Полигон дээрэ юун, буу юумэ үгөөд лэ, яагаал, гурбан үдэр вне очереди нарядта ябаад. А, налайшаб даа гурбуулаа, наоборот. Хүн үгы рота соо гурбуулаа л. Нүгөө хоёр юумэ хээд лэ гээд. Шинии юумэ. Тээ, биниинь. Оройгшо хойшо ябаал, юумэ проверка хээд лэ. Тэрэ хүлөөрнь ерэхэдээрнь хашар байха, ябахадаарнь. Бүхы рота тэрэ буу юумэ, буугаа юугээ принималхаш. Бүхы юумэн, магазин, хутага юумэ. Тиигээл ондоо һонин. Иигээд лэ даа. Түргэн үнгэрөө жэл. Жэл тээ юун байха юм, тэрэ дороо гэртээ служилхадаарнь, гэртээ ошохом гэхэдэш, всё равно хаанадаа аляар ябаад табяад байха байһан юм. Тиимэл даа. Зэ гэжэ, ехэ һонин зугаа хөөрөө шагнабабди даа. Зэ, тиигээл саашань дүрбэдэхи шатандаа ороё даа, харцаагамнай ябажа байна. Дүрбэдэхи шатамнай гэхэдэ, ухамай шэгэр хүн, смекалистый, сообразительный гэнэ. Энэ шатанда эршүүлдээ энэ магазинай дэлгүүрэй конструктор абаабди таанартаа, модон конструктор, ха? Энээнээ мүнөө таанартаа саг үгэхэбди. Суглуулха ёһотой бшуу даа. Гарынгаа хуруу, очкигаа зүүгты, манай хүгшэд. Зэ. Зэ, тиигээл таанартаа үгэхэмнай, энэмнай юу болохо ёһотой юм? Истребитель болохо ёһотой юм байна. Зэ, эндэ тусалжа болохо юм ааб даа, бэе бэедээшье харая. Инструкцимнай хуу бэшээтэй. Зэ, тиигээд тараагты даа. Зэ, тараагаад, тиигээд амараамнай саг яагаад абашаха. Тиигээд хэн урид дуудаад лэ бэ гэжэ хараад лэ ингээл тээ баһа. Энэ хоёр байна. Зэ, ажахы юумэ үмдэбэт, хуу бэлэн. Энэ хоёртнай аб адлихан бэшэ юм байна, халта ондоо юм байна. Тиимэ һалаараа амар. А то бэе бэеэ хараад зууршахат. Ондоо байна л. Халта ондоо юм, аха. Зэ, эхилэе даа. Тэрэниие мэдэнэ. Зэ. Сколько жизней было отдано за тебя, Россия, матушка. Сколько жизней было. Аха. Зэ, хүндэтэ манай радио соносогшод, «Дүрбэн бэрхэ» гэжэ наадамнай 90.8 долгин дээрэ, Буряад ФМ дээрэ үргэлжэлжэ байна. Оо, манай эрэшүүлэмнай конструктор самолёдоо суглуулжа байна. Ехэ халуун ажал ябажа байна. Ехэ халуун зугаалдажа байгаад лэ, ехэл шанга хүдэлжэ байна, тиимэ гү, Лена? Тиимэ, аха. Энэ конструктормнай бэшэгдээтэй юм, 4 плюс гэжэ. Дүрбэтэй ехэл, дүрбэ, табатай, зургаатай, 4 наһанһаа 25 наһа хүрэтэр гэжэ бэшээтэй юм. Тиигэжэ ехэл хүнгэхэнээ абаабди гэжэ бодоходоромнай, эдэмнай хэршэ шадажа байгаа юм. Заримнай хэлэнэ, брак юм байна гэжэ, ердөө зарим юунь хүртэнгүй гэжэ. Тэрэ хуруу хүдэлжэл байна. Үгы, гоёор хүдэлжэ байна. Хуу тэрэ дали юумэниинь хуу бии боложо байна шаа. Харин нээрээ. Аха. Дали юумэниинь бии боложо байна. Зэдымнай хүбүүд болоходоороо, гурбан болоходоороо, бүри гурбууландаа гоёор ехэ ямараар хүдэлжэ байна. Ахын тэдхэрэ шамда харагданаб? Болдо ахай, ямар юумэндэнь, ямар юумэн шаданагүйбта? Иимэ харанууд үгы гү? Аха. Хэр харагдана, Болдо ахай, юумэн хуу? Номер үгы байна. Олон деталь, деталь дээрэнь нэгэшье номер байхагүй. Зурагаарнь лэ хараагүй. Хүндэ байна. Номертэй бол хүнгэн байна. Аха. Эдэнэ иижэ ерээд. Энэнь хаана гээд Хаана ороод байха юм даа гэнэ. Үгы, тэрэ хойнонь хараад. Серёжа, Серёжа хүбүүн, тэрэ хойнонь харанууд байна шэнги, тэрэ тэдэн хойнонь хараад суун шэнги. Ничего нет. Вот иигээд. И дальше вот это. Геннадий, находим. Эрьюулээт тэрэ рисунок. Үгы, үгы, өөдөө иигээд хэхэмнай гэнэ гү, хараш, Зэдыншье тэрэ тоогоор хүдэлнэ, Ахыншье тэрэ зурагаарнь хүдэлнэ. Хэрэбши. Так, 7, 8, 16. Лена, ши өөрөө баһа тоодо һайн гүш? Үгы, муу. Муу ши? Эндэ тоодол һайн эрэшүүл һууна. Энэ манай Ахыншье тэрэ баһа тоодо, би тоодо балай дурагүй юм би, би зурагаарнь баһа хүдэлмээр байна. Адли байнаб даа, Ахыншье даа. Тоодо гэхэлээрээ би ехэ муу шүүб даа. Магазин, юугээр, продавецээр ажаллажа шадахагүйб, би сдачи юумэ хүндэ үгэжэ шадахагүйб хадаа гэһэн юм. Сдачи үгэнэ гэхээр тулажа байхаш баһа муу бэд даа, хэ? Эндэ целый үдэрэй ажал үшөө гү? Тэрэнэй бүхы үдэрэй ажал үгэжэ ябадаг гэжэ. А, зэ. Нэ, Егормнай харин хэлэжэ байна шэнги даа. Хагашал суглуулаа һэм гэжэ. Зэ, юун гэ, яахамнайб лэ, нэгэ энээниие үдэр соо суглуулха болбол, нэгэ тугкэмнай ха юм. Или нэгэ шатаяа саашань ябуулжа байха. Саашань ябуулъя хаа, саамнай ябажа байна лэ даа. Юун гэ, шамнай аман хүдэлжэ, гар хүдэлжэ байгаад, амамнай баһа зэргэ хүдэлмөөр байна гү? Энэ үхөөд. Манииш дуулана гэ. Дуулана шүүгүй гэжэ азартандаа оршоод. Юундэ микрофонто хэлэгты? Ну, советское время иимэрхүү юунэр байгаа хадаа тоже, а? Нааданканар. Но. Машина, кран, всё, трактор. Конструктор гэжэ байдаг һэн түмэрөөр, а? Но. Иимэ модон байдаг юм һэн. Тиимэ, тэрэ түмэр конструктор зай гоё байма, хэ, тэрэ хуу гаечный ключ юумэтэй. Би тиимэтэй байдаг байха юм аа. Нармын, нармын суглуулаа. Машина юумэ суглуулжа болодог һэн. Энэ бэеын юумэ. Энэ дээрэшни яана. Юугээ, наушнигаа мүсэлтэ. Иигээд юм, энэ иигээд юм. Гарчээнэй хэлгэжэ байгаад манай ингээ иигээд. Магадгүй. Үгы, хэлгээтэй байха юм, хобо, эгээ гоёор тэрэ юун соонь, тэрэ плёнка соонь гаргаа юм бэ. Наушник. А вот это. Вот эти по бокам байна. Юунинь хэлгэгдэшээн зангаар байна лэ. Ой, тиимэ ондоо бэшэ байха байна юм лэ. Энэ нарма. Энэ манай яам тиимэ. А, иимэл байна лэ. Зэргэлдээд харуул, харыш тэрэ юудэ, зурагуудаа. Энэ ши нэгэ зүб юм. Манай гүрэн нэгэ юм гараха ёстой. Морягуудымнай подводный лодка суглуулжа шүүдэ, самолёдын. Самолёдоо юу, подводный лодка гэжэ лэ юм байха, э? Экватор юм хуу гаража байха, э? Сейчас поплывём. Сейчас поплывём гэжэ, всё, ага, да. Всё, дүүрээ. Тэндэмнай подводный лодка бии болохо нэгэ. А мы уже вот, ну, поплыли, ага. Поплыли. Почти не поплыли. Это, семь, восемь. Валера, Валера, энэшни вот где-то должна быть вот здесь, если верить. Ага. Холостой часть. С этого бока. Энэ хвост. Энэ заахан хүүхэд суглуулжа шадахагүй даа. Юу хүндэ юм бэ? Суглуулжа шадаха лэ, э? Так, так, так. Чего-то не подходит. Энэшни хэдэн үдэр суглуулхал юм. Олон үдэр. Хахажал, Егор зангаар хахажал гү? Хахажал, но. Егор 6 сара суглуулаа гү? Вообще не подходит. Ну. Байна, нармань. Бодоод байна. Нармань гэжэ, нарман гэхэдээ юунинь гэнэт? Нос. А, хамарань. Хамарань, нармань. Нармань. Нос. Ага. Ещё юун болоно, далее, һүүл, юун байха юм, юун самолёт. Истребительдэ юу байдаг юм нэрээ? Нармань, суглуулжа байна уу? Ахын. Ахын түрүүлжэ байна. Аймаг хэд, заахан. Мэдэн заахан. Заха үзүүрэн олжо болтой, Серёжа. Холжо байна гэжэ. Серёга интернет харшаагүй даа, мүнөө телефон ехэ бариад байгаа. Интернет соо байха гү нэгэ? Мүнөө бүхы юумэн интернет соо, хэ? Энэ хараа, тиигээд сабаа үгэхэгүй юм байна. Үшөө нэгэ юумэн байна. Энэ байна. Тиигээд манай шагнахагүй байна. Тиихэдээ бидэ хоёр иигээд харахадаа, энэ Зэдымнай хүбүүдтэ, энэ юунэймнай, самолёдоймнай һүүлынь бии болоод байна, харана. Һүүлынь гү, юун бэ? Һүүлынь, һүүлынь юм уу? Байжа һэн энэ пьедестал юун гэдэг юм, тиимэ юм уу? Да, пьедестал. Аха. Якорьтай лэ адилхан юм байна. Якорь олжо үгөөд тэндэ. Зэ, ахымнай хүбүүдтэ бүри хамар юумэниинь бии боложо байна. Тиимэ байна, харин. Аха. Хамарынь бии болобо. Хамар юумэниинь сразу бии болобо. Залуушуул сайн бол. Бидэ ши юумэ ойлгоногүй бибди. Хүндэ юм байна. Ай, энэ юу юм, хаана юм? Энэ Болот Санжаевичмнай манай ехэ модон дархан хүн гэдэг. 19 20 гээд. 19 20. Тэ, тэндэ харааш, 19 20 хаашаа деталь хэрэгтэй. Мэнэ манай ахын чи юундэ хоорондоо зугаалдаг гээд, аниргээ уугаад хүдэлхэ хоёр. Слаженно, тихо. 19. Манай хэн ямар ихээр бууцалдаа юм. Сигаретэ выдавалку чамайгүй зугаалдаг. Энэ шигээд байх. Энэ дээрээ л игээд байх байна. Энэ байна, 19. Иимэ деталь. Аха. Булад ахай, иигээд энэ модо хараха дээрээ тээ баһа заахан ойлгоод баргалаад байна бэзэ, гар юумэнтнай ондоогоор шүүсүүлээд байна бэзэ. 19 хаана орохо гэжэ байгааб? Эндэ, эндэ, эндэ. Зэ, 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 тэрэниие 19. Булталаад. За, иигээд орохо. Тэрэ газаа орохо гараха юумэн гоо олжо абаал даа. Газаа талаад. Зэ, бүри амархамши гээд ябашаба даа. Зэ, ещё нэгэ заахан хүгжэмэй юу хэжэ, тиигээд лэ иигээд бидэ мүнөө дасин орохобди. Хүндэтэ радио соносогшод, эндэмнай айхабтар шанга ажал ябажа байна, хүү хүдэмнай. Хүү хүдэмнай ажахытай, ахынчид ажахыгүй, юудэмнай, юун лэ, зэдынчид хуу шэлтэй, хуу сүлөөгүй хүдэмнай хүдэлжэ байна. Нэгэ һайхан дуу шагная. Зэ, тиигэе. Зэ, хүндэтэ манай радио соносогшод, агаарай долгиндо Буряад ФМ радио, 90.8 долгин дээрэ «Дүрбэн бэрхэ» гэжэ манай наадамнай үнгэржэ байна. Тиигээд нэгэ лэ мүнөө энэ дүрбэдэхи шатамнай. Конструктор самолёт тараагаад нэгэ лэ ядаа гэжэ болюулбабди, дээрэшүүлээ бүри болижо үгэнгүй гээд лэ нэгэ лэ суглуулха юм һаам, тиигээд иимэ шанга оролдосотойгоор оролдожо байбабди, тиимэ гү? Унжагайргүй гэхын тула энэ нэгэ юудэ болюулбабди, ха? Тиимэ. Сүүлээрнь саг үшөө болохо, үшөө энэ нэгэ суглуулна гээшэбди. Мүнөө саашаа ябая даа. Тиимэ. Но гэбэшье баһа эндэмнай гээд лэ нэгэ лэ яһала самолёдой түхэлнь бии болоо, хамарынь бии болоо, һүүлынь бии болоо, пьедесталынь бии болоһон байна хаанаб даа. Тиигээд нэгэ лэ, юун бэлэй, ехэ һонирхолтойгоор наадамнай үнгэрөө, тиимэ гү? Юун гэжэ ойлгообши хараад, бэе бэедээ ехэ туһалжа, бэе бэедээ ехэл юутэй, үг хүрээ гоёор ойлголсоод, сугтаа энэ юугээ суглуулжа байгаа, тиимэ гү? Тиимэ даа. Тиихэдээрээ баһа минии харахадаараа мүнөө Зэдын гурбан хүбүүдэмнай ехэ хоорондоо гоёор зугаалдажа һуугаад ябана. Тиихэдээрээ манай жааханшад бүри аниргаа хоёр тээшээ хараад зугаалжа байба. Ехэ. Зэ, гэжэ хэр гоё байбши? Һонин байба гү суглуулжа байхадаараа? Булад ахай? Һонин, һонин. Һонин, һонин байна. Гоё байба нэ, хэ? Серёжа, хэр һонин байба? Залуу. Манда ороходо зайхан, үхибүүд түргэн суглуулха. Тиимэ, тиимэ, тиимэ. Гэбэшье заахан хурганшье хүдэлбэ, ухааншье хүдэлбэ, тиимэ гү? Тиимэ, тиимэ. Аха. Зэ. Зэ, саашаа юугээ, наадаяа ябуулая даа. Табадахи шатада орое даа, харин. «Үе үеын сэрэгшэдэй урилдаа» гэһэн энэ шатамнай. Эндэ хадаа танарта нэгэ хэды юу. Но, нэгэ асуудалнуудые үгэхэбди, тиигээд тэрээн тухай һанан зугаалаад, тэрэмнай баһа сэрэгэй албан тухай. Тиихэдээрээ таамнай энэ Зэдымнай хүбүүд ондоо үедэ албаа хааһан байна, тиихэдээрээ Ахын, тиимэ, 70-аад оноор, Ахымнай 90-ээд оноор. 90-ээд оноор, Булад Санжаевичмнай, Серёжамнай 2000 гаран онуудаар, тиихэдээрээ энэ үе үеын сэрэгшэдэй урилдаан гэхэдээрээ, но, урилдааншье бэшэ, энэмнай мүн зугаалдаан, хөөрэлдөөн болоно ха юм даа. Тиигээд эндэ тээ сэрэгэй алба гэжэ байһан газарта тугаараа хэлэжэ байна ха юм бибди даа, тэрэ гауптвахта гээд байна ха юм даа. Тиигээд мүн юрын үгөөр хэлэхэдээ губа гээд лэ хэлэдэг гү даа. Тиихэдээрээ тиимэ юумэн тухай манда мэдүүлжэ үгыт даа баһа. Иигээд, иигээд шэхээрээ гээд заахан дайраад гараһан байха даа бидэшни. Баһа тээ хани нүхэдэмнайшье гү даа, суг һураһан хүбүүдэмнайшье гү даа, тэрэниие хөөрэдэг лэ байгаа. Тиигээд танай сагта тиимэ юумэн байһан гү, тиигээд юу хэһэн, яаһан хүн тиишээ ородог юм, орожо үзэһэн юм гү тиимэ юумэ руу, тэрэниинь ямар байдаг юм, бүри ойлгуулжа, хөөрэжэ манда юм лэ хэлэжэ үгэхэ бэлэйт. Зэ, Зэдынгээ хүбүүдээ захалая даа тиибэл. Валерий Цыденович. Аха. Нэгэ истори дуугарһан. Владивостокто байхадамнай зүгөө хүн мүнгэтэй, эдитэй хүнүүд ябаад, би армида ошоходоо, эндэ часть ороходоо 70 салковый байгаа тэрэ үедэ, ехэ мүнгэ. Тэгээд нэгэ хэдэ байһан, манай рота губа руу дежурствондо эльгээшэбэ. Заримамнай тэрэ орой дээрэ гаранхай вышкэн дээрэ, заримамнай дотор. Аха. Тэгээл обед болохолоорнь старшинамнай мүнгэ суглуулаад, Эдихэ юумэ атарса гээд ошолоо. Тиигээл тэндэхи юун, поварынь ехэ һайн хүн байгаа. Тиигээд түрүүшынхиеэ энэ юу, гречка. Шансан гречка. Тайлаана первый, второй хуу байгаа л даа. Тиигээл гречкань бүри ёстой лэ аманда хайлажа ябаха байгаа. Тэрэ асарһан колбаса юумэ бидэн эдеэшье үгыбди. Аха, гречка эдеэд лэ. Тэрэ гречка, тэрэ ондоо юумэ эдеэл бүри ехэ хөөрөө хүнүүд. А тэрэ хүдөөгөөшье ерэһэн хүнүүд шни харгаад ябажа байгаад колбаса юумэ эдеэд, надоел болошоо юм ааб даа. Ородоор хэлэхэдэ. Аха. Тэгээд тэндэмнай юу бэ? Юунэй тэрэ губаагаймнай ноён мичман. Аха. Тэндэ тэрэ урдань служилжэ байһан хүбүүд хэлэнэ: нэгэ зурвалмууд хараал, энэ ямар бревно хэбтэнэб гээл. Наряд юумэ хубарха. Тэгээл тэрэ мүнөөнэй энэ урдын тэрэ түрмэдэ хаадагшань юм зураг юм байхагүй, обычно. Аха. Гэрэй амбаарнай зураг үлгэдэг байгаа. А, за. Бүри тиигээл хаагаад лэ ингээл шэбхэдэшэхэ. Аха. Тэгээд тэрэ үглөөгүүрээ болоходо зураг байхагүй. Үү, да. Өөдэнь онгорхой. Тиимэ шуран залуу хүбүүд байгаа л даа. За. Онгойлгоод зурагшье үлдэхэгүй, түлхюуршьегүйгээр онгойлгоол тэрэ. Аха. Нэгэ аргалга. За, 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 тиимэ һонёор лэ ингээл. Ну, тиихэдэл губаада гээд ямар амтай һайнаар тэндэ һуужа байһан хүнүүдые эдеэлүүлдэг юм һанаһан. За. За, танай сагта, Серёжа, Серёжа хүбүүн. Манай сагта тиимэ губаа гэжэ байгаа л даа, байна л даа мүнөөшье. Ну, тии. Тиимэ ушар болоогоол даа, дуулаа. Но дуулаа, всё равно губаа руу ороходо тэрэ хулигантаад баряад, яагаад хүн аншаа болбол тэрэ губаа гээд лэ. Ну, как түрмэ адляар тэрэ шэнги хараа, аха. Оруулаад тэндэ, например, жэл соо служилха болбол тэндэ уже үшөө нэгэ жэл нэмэгдэхэ. Тиимэ шанга гү? 2 жэл. Ну, энэ тэрэшни уголовный делоор ороходоо тиигээ. А так, миин 15 хоногоор орохолоороо нэмэгдэхэгүй. А, зэ, зэ, зэ. Но тэрэ мүнөө губаа гэхэдэ юун, манай даже мүнөө һая служилжа байхада хүбүүд тэрэ ажалдаа гарахагүй, үгы болошохо, яаха. Тиигээл асарха дээрэнь 15 суток тэрэ хаашаха абаашаад. Гурбан юун дээрэ губаа руу абаашаад хаашаха. Энэшни тиигээд тэрэ юугээ хуу бүхы юугээ юун шээшэлдэхэ, статьягээ. Миин дээшээ хараад хэбтэхэгүй, ха? А, устав яаха уу, шээшэлдэхэ. Тии. Тэндэшье каждый день маршировалха. Тиимэл даа. Булад ахай. Зэ, Булад ахай. Монголдо служилжэ байһан хүн ши, Монголдо алба хааһан хүн. Тэрээрэтнай ябаа. Тэрэ сагта энэ губаа гэжэ юумэн али сагта байһан юм байна ха юм даа. Танай һанаха яаха юм байхаб тэрээр? Нэгэ караулда ошоод, сменэдэ ошоод, байсараа хажашооб, нажар халуун. Аха. Ерээд лэ, ямар юундэ, боодоршо сменэдэ байхын орондо губаада һуулгаад хаяна. Но, 2 час. Аха. 4 час. Аха. Боодоршо сменэдэ һуугаад үшөө, ямар юундэ. Но, 2 часаа үшөө унтахашна. Тэрэ время 4 часаа губаада һуугаад гараа. Тиимэ бусалхай юм бэ? Сменэдэ ошоо. Аха. Тэндэнь унтаха болог юм гү? Унтуулха юм ши, тэндэ юу юм, тэрэ иигээд үлгэдэшэхэ юм. Тачаан, тачаан гээд тэрэ иигээд буугаад гэнжэ. А, хэбтэхэ юм, бодхоошохо. Но, унагаашаха юм, но. А, зэ, зэ, зэ. А, тэрэ гэнжэн абашахада, гэнжээр иигээд үлгэлдөөд, иигээд юундэ үлгөөтэй байха. Аха. Тэрэниие унагаагаад лэ миин лэ иигээд лэ ябажа байха. Миин лэ 4 час. Һуужа болохо юм гү? Һууха юм үгы ши. Болдо абгаймнай 90 ондо гээ служилһан байна. Тиигээд 90 ондо Монголдо, ондоо гүрэндэ служилжэ байхада, хэр мэдэгдэжэ байдаг һэм энэ гүрэмнай, Совет Союзмнай унах гэжэ, ямар олон яһатан танай тэндэ байдаг һэм? Юунүүд лэ, узбек, казах, киргиз, туркмен хуу байгаа. Тиигээд уже альханаар вывоз боложо байгаа уже. Монголоо уже юунүүдые гаргажа байгаа уже альханаар. Но 93 ондо хуу до конца хуу гараашье. А, тиигээд лэ. Но хуу бии гээ юун, Союзы Союз соогоо хуу гараа. Юунэйшни, полкнуудшни. Тиигээл даа. Зэ. Зэ, ехэ һонин. Зэ, би нэгэ ушар хэлэхэмни даа, өөр тухайгаа. Зэ, зэ, шагнаб. Би тоже нэгэ Кубада байжа үзэһэн. Тэрэ зунай сагта лэ даа намар, нажар бол, намар болжо. Аха. Тиигээд лэ бидэн, но, уже дембель боложо байһан хүбүүд даа. Нуурай ошожо амараад лэ. Гэдэргээ гэжэ, юун руугаа, часть руугаа гэшхэжэ ябатарнай лэ, нэгэ буряад, четын буряад абгай бидэнэрые зогсоожо. Аха. Юугээ, энэ хотын шэбхээ абажа үгөөт даа гэжэ. Аха. Тэгээ бидэн арбаад хүбүүд юм даа. Шоо, шоо гээл. Юунэй, шэбхэниинь хэдэн жэл абтаагүй ошоо, метр. Үү даа. Ой, ой, ой. Ломо юумэ тахижа һэмэр даа тэрэ. Хүшэдэ. Тэгээ бүри арай гэжэ чистэлээб тэрэниие. Тэгээд лэ дүүргээд лэ тэрэшни самогон гэжэ табиба даа. Тэгээд лэ эдеэ хоолтой, намартай, огурцы, могурцы юумэшье хуу байна һэн даа. Тэгээд лэ гэмгээһэн болошоод тэрэ бидэншни. Аха. Тэгээ бишье ехэ архи уужа шададаггүй һэм даа. Тэгээд лэ, одоо заахан балгай юм. Тэрээнтэйгээ адли ябанашал даа. Аха. Тэгээ заахан самогон уужархёод, часть руугаа дуугаа дуулдахаар лэ тэбэрилдээд лэ ябаа. Шэнэ орой ерэбэбди даа. Тэгээд лэ ороод лэ, орондоо ороод лэ. Минии бөөлжэхэ хүршөө үдэшэ. Юун, газаа гаража успейлээгүй, казарма соогоо пол дээгүүр хуу бөөлжэжэ оршоо. Аха, аха. Тэгээд лэ үглөөгүүр унтажа ятармал, үглөөгүүр 6 часта гээшэ. Старшина роты намайе һэргээгээд. Энэ шинии ажал гү гэжэ хараал. Аха. Тиигээд быстро убери, да, чистэлээ гээд. Тэгээ чистэлээл. Тэгээ саашадаа юм болохогүй юм аа даа, тэгээд лэ строй дээрэ ябаа һэн даа, намайе гаргаад лэ. Наряд, юу, гудвахт гүрөө, шүнэ оруулаа тэрэн гүрөө. Ну, до утра юм аа даа. Үглөөгүүр сайтар. Тэгээ дембель би тэндэ юу гэжэ тэрэ хүйтэн газар хэбтэхэ юм даа тэндэ. Заахан, бетон юушье байгаагүй. Аха. Тэгээд лэ тэрэ юунэй, КП-гээ хүбүүн тэрэ. Онгойлго. Би юун доро ороод доошоо тэгээ унтахам гээ. Аха. Тэгээ тэрэшни баарам залуу хүбүүн юу аа, дембель хүбүүн. Таяа юм аа даа, тэгээд. Таяал. Аха. Тэгээд лэ үглөөгүүр эртэ 5 час гүйжэ ерээл тэндэ ороод суужа. Тэгээд лэ үглөөгүүр 8 часта гаргаал даа. Тиимэ нэгэ орожо үзөө һэм тиигэжэ. Самогон уусаар уушам тиишээ ороод таа. Зэ, тээ баһа һанажа ябаха юумэтэй. Тээ архи уудаггүй хүн вообще тэрэ самогон уужа тэрэ. Харин. Нэгэ бөөлжэ болоо. Аха. Тиимэ ушар болоо. Зэ, тэгээд, хүндэтэ манай эршүүл, наадамнай харин дүүржэ байна шүү дээ. Энэ зургаадахи шатадаа оробобди, эрхим эрэ албатан найрташье тэгшэ бэрхэ шүү дээ. Эрхим эрэ найр нааданай шэмэг гэдэг, аха. Буряад монголшуудай эрэ хүн гээшэ гэр бүлөө, түрэһэн нютагаа абарагша хүн бшуу даа. Ямар нэгэ хүлеэгдээгүй гэнтэ муу юм болоол бол, эгээн түрүүшээр абгайнармнай л сээжээ таяал урдамнай гараха. Ажалдаашье, сэрэгтэйшье, найртаашье, зугаадаашье түрүү ябаха үүргэтэй бэсэтэйшүүлдээ үг үгы даа. Уран сайханай талаар энэмнай урилдаа бшуу даа. Урилдаашье бэшэ юм ааб даа, но юу, үреэлээ хэлэнгээ дуугаа дуулая даа. Зэ, аха захатамнай тандаа л үгэ үгэхэмнай тиибэ, аха, тиимэ гү? Тиигээ даа. Ну, давай. Санжай Цырендоржиевич. Микрофоноо өөр тээшээ татаарагты. Хүн болгонтнай юрөөл, үреэл хэлэхэ тиимэ даабаритай һэн даа, хуу хүнэй толгой тэрэтнай хуу бии бэзэ. Зэ, тиигээд лэ энэ мүнөө Сагаалган боложо байна гээшэ. Тиигээд иимэ ехэ найраар энэ буряад зониие амаршалха байнабди. Тиигээд лэ бултадаа лэ энэ ерэхэ шэнэ жэлдэл, энэ 25 жэлдэл хуу бултадаа лэ бүрин бүтэнгэл, үбшэн зоболонгүйл сайн сайхан байжа байхыень юрөөхэ байнабди. Тэгээд лэ нүгөө талаараа бидэ тэгээд энэ ехэ СВО-гой проблема бүтэхыень ехэ зорюулнабди. Тэгээд лэ сайн сайханай арад зондоо хүсэхэ байнабди даа. Тиигээл хуу ажалдаа амжалтатай даа. Тиигээл залуушуулнай һургуулида хуу сайн сайхан байжа, һуража, тиигээд лэ элүүр мэндэ сайн лэ байжа лэ даа. Тиигээд эндэ юу гэжэ тиигээд. Дуу дуулаха гэжэ. Юрөөл хуу хэлэжэл тэрэ. Хуу хэлэгты, хэлэгты, ха? Хэлэгты, хэлэгты. А, хуу хэлэхэ. Хуу хэлэгты, ха, түрүүшээ хэлэшэгты. Аха. Зэ, зэ. Амар сайн, радио шагнагшад. Мүнөөдэр энэ сайхан үдэр бидэн энэ FM Бурятын юун соо ороод лэ, юу, хөөрөө зугаа хэжэ байнабди. Тиигээд энэ бүхы Буряад оронойнгоо зоные лэ энэ орохон могой жэлээр лэ хүндэлжэ амаршалаад лэ, энэ бүхы дэлхэйн дайн, энэ Украин СВО-гомнай дайн лэ түргэн дүүрэжэл, үхибүүд, үхибүүдэмнай бусажа ерэжэ мүргөөд лэ, та бүгэдэдэ үндэр наһа наһалжал, удаан жаргалые эдлэжэл, үри хүүхэдээ үдхэжэ, аша зээнэрэйгээ үзэжэ, ута наһа наһалжа, удаан жаргалые эдлэжэл, бүтэн бүрин бүлөөрөөл амгалан мэндэ һуухатнай болтогой. Болтогой. Валерий Цыденович, юумэ хэлэгты. Цырендоржиевич, дуу дуулааш даа. Зэ. Зэ, булта дуулая гээд лэ дуулашабди даа. Буряад энэ мэдээтэй дуу. Тиигээд лэ, аха, залуу сааһанһаа дуулдаг. Тиигээд лэ, аха, нэгэ «Шэмэг» гэжэ, тиигээд лэ. Үлгэн һайхан тоонто нютагта үлгын дууе шагнан тайжанхайб. Элдин дэлгэрхэ тайгада эрын соло эдлэнхэйб. Сэлэнгэ, Сэлэнгэ, сэнгүүхэн Буряадым, сэсэгээр долгилһон нютагни. Сэлэнгэ, Сэлэнгэ, Сэлэнгэ. Зэ, хүзүүнүүд, баярлаа. Баярлаа. Зэ, баярлаа. Ямар һайхан дуу дуулажа манда үгэнэ, ямар гоё һайхан үгэнүүдые хэлэбэ гээшэбта. Мүнөө тиигээд нэгэл Ахынгаа аймагай хүбүүдтэ үгэ үгэжэ байнаб даа. Зэ. Буряад ФМ-дэ манай иигэжэ урижа асараан дээрэтнай ехэ халуун амар мэндые хүргэжэ, тиигээд Аха нютагайнгаа, нютагайнгаа хүндэ баһа халуун амар мэндые, бүхы районой хүндэтэ, энэ гаража ерэһэн могой жэлээр буряад зондоо, бүхы зониие хани халуунаар амаршалжа, дэлхэйн хүсэжэ, элүүр энхэ, ута наһатай, удаан жаргалтай ябахамнай болтогой. Болтогой. Зэ, нэгэ дуу, сэргээн албанай дуу дуушаша. Дуушаша даа. Түргэн бэшэ үгыдэлтэй, түргэн булаг зүрхэтэй, танкануудые жолоолжо, танки забал болохоб. Золтой армида, золтой арадта солдат болоод албахал би. Уужам, уужам далайгаа мунтан томо корабли, матрос забал болохоб, золтойхон ябахаб. Золтой армида, золтой арадта солдат болоод албахал би. Солдат болоод албахал би. Гоё даа. За. Серёжа ямар гоёор дуулана гээшэб. Харин даа, ямар сүртэй гоё дуу гээшэб. Улда абгаймнай, дуулагты. Үреэлээ үгэгты. Хуу Хэлэгдэхэ үгэнүүд хуу л хэлэгдэжэ байха юм даа. Но, ондоо юун лэ гэжэ хэлэхэб даа, за. На, дуу дуулаад, дуулахал даа, но. Аха. Арара урдаһан Аха уулын алихан нуурһаал эхитэйхэн агалаа үндэр Аха нютагмни арашаа булагаараа сурхуулал даа. Бүриё ториһоо бүгэсэмнил борёохон жалгаһаал эхитэл даа. Бодолдом һанагдаад, балшар бага наһамнил бүгэсөн лэ тоонтомнил. Оо, гоё даа. Гоё, гоё. Баярлаа. Зэ, гэжэ энэ гоё һайхан үгэнүүдые шагнажа, энэ һайхан дуунуудаа шэхэнэйнгээ хужар болгон шагнажа, энэ гоё сэдэбээрээ наадаяа иигээд дүүргэжэ байнабди. Мүнөөдэр иихэдээ, хүндэтэ радио соносогшод, танда һануулъя, мүнөөдэр Зэдын аймагай, мүн Ахын аймагай сэрэгшэ хүбүүд сугларжа, энэ мүнөө нааданда оролсобо. Мүн тиихэдээрээ мартын 7-до Ярууна Баргажанай хүбүүдэй дунда үнгэрхэ наада зугаа дэмжэн шагнагты гэжэ тандаа уряалжа байнабди. Буряад ФМ-эй Telegram канал соо орожо, фото, видео харахыетнай урижа байнабди. 90,8 долгин дээрэ Буряад ФМ радиогоо шагнан байгыт даа гэжэ танда, хүндэтэ манай радио соносогшод, хэлэжэл байнабди. Тиигээл манай мүнөөдэрэй студиин айлшад эгээл дорюун, эгээл бэрхэ Зэдын, Ахын аха захатандаа, баатар хүбүүдтээ ехэ баяр баясхалан хүргэнэбди. Эдэмнай хэн бэ гэхэдэ, манай Зэдын аймагһаа Сухинов Валерий Цыденович, Занаев Цэвэг Цырендоржиевич, Чепсонов Санжай Цырендоржиевич. Мүн тиихэдээрээ Ахын аймагһаа Гомбоев Булат Санжиевич, Дандаков Сергей Бадмаевич хоёр байба даа. Мүнөөдэрэй нааданай эбээн тэдхэгшэд гэхэдээрээ, Арадай Хуралай депутат Бардунаев Александр Владимирович, Ахын аймагай һунгамалнуудай соведэй дарга Аюшеев Владимир Григорьевич, Ахын аймагай һунгамал Бардунаев Баясхалан Борисович байна. Арадай Хуралай депутат Пашинский Сергей Георгиевич, Зэдын аймагай сунгамалнуудай дарга Дымчиков Борис Валерьевич, Зэдын аймагай нютаг зоной эблэлэй дарга Цыбикжапов Баир Дашинимаевич, аймагай сунгамал Заварзин Павел Александрович. Эхэ оронойнгоо, гэр бүлынгөө тулга түшэлгэ боложо, олон жэлдэ омог дорюун, амар мэндэ, амгалан тэнюун ажаһуухытнай болтогой гэжэ танда хүсэнэбди. Буряад байһандаа омогорхолтойб, Буддын шара шажан мүргэлтэйб, буряад изагуур мүнхын буянтай, би буян үйлэдэхэ табисууртайб гэжэ баран бүгэдэ хүн бүхэн ойлгожо ябаял даа. Тиигээл, хүндэтэ манай айлшад, золгожо ерэһэн 2025 оной хүхэгшэн модон могой жэл манайхинай айл бүхэндэ аза жаргал, энхэ амгалан, хии мори аза, ород уласта тогтвортой байдал, хүгжэл, сэсэглэлтэ ябажа асархань болтогой. Тиимэ даа, зай, хүндэтэ радио соносогшод, танда дахин һануулъябди, мүнөөдэр студи соо энэ дамжуулга Зэдын аймагай сэтгүүлшэд Елена Аюшеева, Геннадий Аюшеев хоёр, мүн тиихэдээрээ Ахын аймагай сэтгүүлшэн би, Туяна Дондокова, абяа буулгагша Амра Жалсанова гэгшэд хүдэлбэбди. Зай, тиигээд дүүрэхэдээ нэгэ дуугаар энэ дамжуулгаа дүүргэжэ даа. Үе сагшье. нуураа, түрүүшын нуураа, би шамтаяа золгохоо ерээб. Түрүүшын нуураа, түрүүшын нуураа, залуу сэбэршье ябагдаа алдаа, зохидхон шамда дурлагдаа алдаа, залуу наһаншье үнгэрөө даа. Түрүүшын нуураа, түрүүшын нуураа, залуу наһаншье үнгэрөө даа. Түрүүшын нуураа, түрүүшын нуураа, гансал сэдьхэлдээ мүнхэ һэн даа. Газар дэлхэй инаг нуураа, хүхын дуута һүниинүүд хабар эхин ургынууд, хүхын дуута һүниинүүд хабар эхин ургынууд. Зэ, дахин уулзатараа баяртай. Баяртай.